66 kolez ki'nn partisipe, bann zelev 16 kolez finn kalifie ek pou donn zot lopinion lor plizier tem konsernan sanzman klima. Et je vous parle effectivement du débat climat. Gouvernman, li ena enn manda demokratik ki reprezant lintere tou bann sitwayin. To'nn galere. Repetitive, very repetitive. Dir li pou manz ou kri laba. Ok? Good for. Et le gagnant de la finale de cette compétition Débat Climat est Forest. Anfas de nou, ti ena bann tenor. Ala nou zistwar. Mo pa tro strese, me bon, il y a toujours enn ti laper an mwa. Kouma mo pou reysi tous le cœur de bann audience, pou fer zot konpran seki mo pe esey fer pase. E apartir de la, mwa ki bizin koumans koze an premie. San pli tarde, mo pou demann premie speaker du John Kennedy College, rapros li ver so desk. Et toi, tu as 5 minutes pou to propoz nou to bann pwin. Eski to'nn pare? Wi. Kouma mo pou explik ou li? Stres, me an mem tan, mo kontan ki mo pe fer li. Wi, ok. Zis o koumansman, nou ti paret inpe strese. Mo ti konsian ki ete sanzman klimatik, parski nou koz li, li enn size ase daktialite, nou pou dir, me mo pa ti kone ki lintansite problem la. Pou nou, se enn kestion tre challenging ki nou'nn gagne. Noumem, koumadir, kan nou get kestion la, nou dir, me ki ete sa kestion la? Kouma nou pou reponn sa? Nou, nou size, nou topik, sete kalkil emision par dimoun e non pa par pei. Alor, mo pli gran defi, se sirtou pou amenn bannla fer enn deba an kreol. E fer zot osi konpran ki langaz la, li pa sa langaz vilger, minoriter ki sertin dimoun kapav panse, me ki li kapav, o mem tit ki angle ou franse, prezant bann lide dan enn manier ase rafine, nou kapav dir sa, sibtil. Ek sa, zot panse pou gagne kont Gaëtan Reynald? Bon, me tande. Sir Safran pou gagne? Ale, nou gagn enn kout. Pou fer sa bann zanfan la vinn kapav prezant bann deba, pou zot kapav koze, pou zot kapav et pli alez devan enn kamera. E sete pa fasil pou fer sa bann zanfan la reisir pou ki zot kapav al fer le deba klima. Aktielman, so problem, se li pe tro lir. That's the wrong thing. Non, bullet points. Pou limit carbon emission, me ki ariv sa antrepriz la? Le tit de nou deba, nou mosion mem, sak dimoun bizin enn kota karbonn, se sak dimoun, ki ve dir ke sa se personel. Par kont, kan mo pe koz pwa lour, et cetera, mo pe roule, mo fer mo livrezon, se kiksoz de profesionel, se enn zafer par rapor mo travay. Mo ti pou kontan ki nou dir isi diferansie se de la a se moman la. Konfinnman, konbien dezavantaz ena? Konfinnman, zanfan inn ras lekol. Manze ti pe fini dan sipermarse, pa ti ena manze. Bannla ti pe kraz laboutik, ti pe kokin. Konfinnman, le premie de semenn, ti enn testing sa, si ou'nn swiv informasion, ou bizin kone mo panse. Nou bizin rekonet sa zefor ki zot mete la, parski se pa zis zefor ki nou fer dan lekol, se osi enn letan ki zot sakrifie lakaz, enn letan familial, enn letan personel ki zot kapav relax, me non, zot fer zot bann prop resers. E mo trouv se mo Benjamin, li enn tre bon garson, bien intelizan, bien anbisie. Alor, seki mo konpran, li pe fer enn deba lor klima e li pe bizin explike kouma sa pe afekte li dan Moris partikilierman. Bann pe detrir lamer, tousa. Pe kas bann koray. Kouma pwason pou grandi la? Ale, koze. An gro, Cédric, se not fierte. Se enn garson trankil, me li kone ki li anvi dan lavi. E kom papa osi, vedir, mo fier, mo fier. Mem avan 18 an, li ti azir kom enn adilt. Et puis, c'est Munish, c'est mon fils. Je suis très fière de lui pour son école, l'équipe. Il travaille très dur sur ce débat climat. Presque tous les jours, pe dormi tar, pe travay mem avek so bann kamarad, pe fer bann resers. Parski se koumsi se pa enn zafer ordiner pase a la televizion. Wi, ek zot fier osi ki nou ena sa bann opinion la, ki nou pe kapav pans dan sa fason la. Mo papa mem dir mwa ki lafason to pe refute, lafason to pe prezant to bann lide, koumadir to'nn bien grandi, to ena critical thinking la, ki to pe kapav. Mo gagn per pou koze devan enn lodians e, koumadir, keep zot interested de seki mo pe dir. Parski tansion nou tro per ek tou seki nou, wi, tou seki nou'nn aprann, sa zefor nou'nn fer la, tou sa depenn nou'nn done la, nou al laba, apre nou begeye, nou pa pe kone ki nou pe dir, nou al bliye, gagn blackout, sa la. Bann zelev 16 kolez finn kalifie ek pou donn zot lopinion lor plizier tem konsernan sanzman klima. Sa deba la pou ed nou konpran size klima, kifer li inportan pou nou pei, pou nou planet ek nou mem. Alors, pareil, on va procéder au débat. Alors, l'équipe pour est de ce côté-là, l'équipe contre à ma gauche. Deba klima. Alor, bien. So expoze, li ena 5 minit. Sel ki pou reprezant lekip pour zordi. Dapre bann sif Labank Mondial, Lasinn ki ena 1.4 biliar abitan, emet 3.78 tonn emision par an. De plus en plus excellent et c'est juste formidable. Bann kamarad de Renesans anfas finn dir ki le kota karbonn li pou anfrenn nou liberte. Me ki pli inportan pou nou? Renons a sertenn liberte aster la? Li inportan rekonet swa, aspirasion ek bezwin bann migran ek posibilite. Ki resofman klimatik diminie biodiversite ek abondans dan later. Bon, li indeniab ki boukou bann dimoun ki bizin deplase, zot pa fer sa par zot prop volonte. Par exanp, Moris, nou Metro Express, li roul avek elektrisite. We will win. We will win. 860 milion dimoun pe fer fas a bann danze lie a sanzman klimatik. Okenn laport pou tape. Si dime zot ena problem kouma vol, viol, diskriminasion ek explwatasion. Eski sa se solision ki lekip advers pe defann? Gras a ledikasion pou fer bann lezot travay ek konpans bann vie dimoun ki pa kapav travay. Enn zafer. Dapre le Geneva Convention et le 1951 UN Refugee Convention, ki touzour valab azordi, zot pa rekonet bann, seki nou apel le term sanzman klimatik refizie, li pa existe devan lalwa internasional. Mo ti anvi dir zot mersi sirtou parski zot inn permet nou elev azordi le nivo di deba odela di sinp konsta siantifik. Me petet, seki serye, seki zisteman, zot ena sa karakter de baz ki fer ki, ben vwala, zot konvinki e zot ariv konvink dimoun. Zot koz zistis sosial, drwa imin, ti enn pwin tre inportan. Me osi, de lot kote, zot ti kapav mansionn bann dat, parski bann dat inportan, kan nou sit bann rapor internasional, et cetera, parski nou bizin plas li dan letan. Toulede finn fer extreman, extreman bien. Right? You have been to the point, donk sakenn finn donn zot argiman. Petet kapav enn lekip, dizon, zot ti kapav donn inpe pli boukou detay, setadir donn inpe pli boukou statistik, inpe pli boukou. Nou ariv a la fin de se deba. La, nou pou invit le ziri pou diriz zot ver lasal anwo pou zot al delibere. Be, antouka, mo demann zot tou zwenn zot lame drwat ek zot lame gos ansam, aplodi bien, bien for le Mahatma Gandhi. E le gagnan, bien sir, de sa sesion la, se le Collège Renaissance, les filles, Céline, Elena ainsi que Jessie. Chapo! Les gagnants, je veux dire les gagnantes de GMD. Alors, le grand gagnant pour le troisième débat de la journée, c'est effectivement le Forest Side. En tout cas, bravo, bravo les filles. Compétition, c'était très tough, très, très tough. Et moi, ce que j'ai apprécié, c'est mo'nn trouv bann zanfan finn from scratch to reach a high level. Je suis heureux d'avoir eu l'occasion de participer avec ces élèves qui n'ont malheureusement pas eu la chance de gagner aujourd'hui. Depuis le début, ça a été un énorme travail et même s'ils ne sont pas gagnants de la compétition, ils sont quand même gagnants à notre niveau, dans notre cœur, si vous voulez. Boukou zelev pa partisip dan bann aktivite koumsa, zot panse, we, enn konpetision, pa pou gagne. Me non, ena bann valer ki lekol pa kapav montre, e se deba si, li enn exanp de sa. Li vreman aprann nou kouma panse, kouma koze, kouma azir. Bann fason expresion, get la mem mo lame bouze. Oparavan, pa ti pou kapav koz koumsa. Si mo pou dir ou, petet zot pa pou krwar mwa, pou gagn zelev pou fer sa deba la, ti enn problem. Mo pa ti ena mem zanfan pou kapav vinn ver, ki kone ki savedir enn deba, ki kapav koze, pa ti ena. La, ce que moi j'ai fait, mo koordinatris du Eco Club, mo bizin al galoup deryer mo bann zelev Eco Club pou dir zot, be, zot kone, zot bizin partisipe. Mo inpoz lor zot, me le rezilta, mo kapav dir li bien, li parfe. Saint-Jean. Overbuilding. Oui, dans le jeu du bâtiment que j'aime beaucoup. Eco-building. C'est un peu intimidant. Bienvenue pou gran final Deba Klima, enn inisiativ MCB an kolaborasion avek Rajiv Gandhi Science Centre. E inn ariv ler zordi pou nou al viv sa gran final la ant de lekol ki'nn fer enn parkour zis exsepsionel, Forest Side SSS Girls ek zot adverser, le Royal College Curepipe. Bizin bann aksion sok konsernan sanzman klimatik pou ki dimoun realize dan ki kalite sitiasion kritik nou ete. Depi lanwit detan, kan nou imin nou ti dan enn linpas, nou'nn servi kat zouti pou sirmont sa bann obstak la. Ladan ena planifikasion, edikasion de lamas, resers ek lezislasion. Me sa bann aksion sok pou ki nou bann kamarad pe otan lager laba la, li al alankont tou sa kat mezir la. Me pa tou aksion sok, me enn aksion danzere, vous autres. Get kouma Greta Thunberg so Fridays for the Future, kouma Arctic Base Camp ti amenn glasie dan COP, oubien bann la ti pe pedal bisiklet lor tarmak pou bann jet prive pa anvole, tousala, kot danzere? Parski si nou pa fer nanye sokan ek nou nek esey fer pas enn mesaz, be laplipar ditan sa mesaz la pou perdi ek pa pou ena okenn sanzman. Be nou'nn ariv sa staz la. Resofman klimatik an limem pa ti ase. Aster nou bizin fer fas a bann dimoun ki pa pou lasoup lor bann sef love story. Bann zafer la pou partaz avek nou. Nou trouv de lekip diferan, me de lekip konvinkan. E vreman, lastratezi ki mo ti pe imazine zot pou servi, se fer enn konparezon efikasite kan zot fer bann aksion sok e kan li inpe mwin sokan e controversial. E se exakteman bann argiman e lapros ki zot inn servi. Donk, bravo a zot. Bon, le final, zordi, kouma nou trouve, nou finn temwagn lapasion, langouman de bann zenn pou debat lor enn tem osi krisial pou laplanet. Enn lot nivo ankor, zot inn vreman exele a seki zot inn fer, e mo vreman fier ki mo'nn asiste sa deba la, ki plize an kreol. Si mo ti kapav fer enn ti komanter lor Forest Side SSS, lizaz de bann zimaz ki zot inn servi, inn gagn enn gran linpak, mo panse, lor lodians. Boulverse. Ankor, se sa mem lemo ki mo ti anvi itilize. Pena lot mo. Mo'nn santi mwa balanse adrwat, agos, adrwat, agos. Zafer la ti enn ping-pong extraordiner. Kan nou ti lans sa deba la, lobzektif prinsipal, sete sansibilizasion di maximum de mond, ok? Me sete osi dan lide ki sak Morisien, sak partisipan, sak personn dan lodians, sak dimoun telespektater, forz zot prop lopinion lor sa bann size la. Parski dan tou sa bann size la, pena nanye blan, pena nanye nwar. Li touzour enn zafer ki lor flou, ki gri. E zordi, dan sa bann argiman ki zot inn met an avan, ki zot inn refite, mo'nn santi mwa balanse drwat, gos, drwat, gos, drwat, gos. Kouma enn dir enn zafer, mo dir, "Ah, we, laverite sa." Kouma enn lot dir, "Non, me mo dir, mwa, mo bizin al laba. Anfet, se laba." E vis versa. E mo dir zot enn zafer, tanto, mo krwar mo pa pou dormi.